Makan siang, geng. Yo, eh. Ah, kini tu, geng. Masak ikan, wak. Ka apo, cek lo, tamburuang. Siapkan tamburuang. Aduh. Adip, mamasan piriang. Fahri manyo? Fahri lalok mungkin. Lalok se lah. Fahri! Oh, ndak. Aman, Fahri? Aman. Barapo ikan tu? Ado ampek. Sakilo. Pas tu? Pas. Pas lah ya. Alah, cocok mah dah. Tinggal bakar aja. Yo, tinggal bakar. Bumbu dari ma tadi? Bumbu racikan rumah makan. Apo tu rumah makannyo? Namonyo BBQ Nan Asli. Makan siang awak, Bang? Ikan baka. Baka. Ikan baka tu? Ikan baka. Van Renov. Oh, Van Renov ya. Ikan baka Van Renov namo. Ikan baka Van Renov, walau. Segera hadir di Padang. Kenalan Nabila daripado Deko tadi. Putiah-putiah yo, Bang. Cam mambuek aturan Deko, Bang. Ah, itulah lah. Awak ndak lo tahu tu, Bang. Alah, sajak zaman turun-temurun, kau sih jan gaek awak. Oke, saya ndak. Yo, yang penting saruas jari. Banyak usaha. Baliak ka jurusan awak, ya, Bang. Deh, nak talok deh nyongkok lo di keramai tu. Kok kalau di rumah makan, bara lo hargo, Cek Fahri? 18.000 lah kisarannya. 18.000 ya? Ya, kalau di Padang. Tapi kalau di Jakarta, iko ko lah bisa sampai 20.000, 30.000 lah. Ya, nila ya. Kan nila sih padahal. Tu manga tu, tu manga tu. Aman tu. Aman. Oke. Lamo lai ko, Chef? Yo, step lai, Bang. Tenang. Tinggal balikan yang terakhir, dimasakan bana, baru bisa diangkek lai. Kama diangkek? Ka ateh. Ka piriang lai. Piriang. Aduh. Bana lo, ah. Makan lah, Dit, makan lah siang. Ah, makan. Sampai jumpa di Malala selanjutnya. Hanya di Basitungkil.